Zdravo svima, dobrodošli na Uradi sam ideje. Danas ću da napravim jedan zadnji projekat, hajmo reći, za ljeto, jer već smo pri kraju ljeta i jesen i zima počinju, što znači vrijeme je koristiti malo deblje vunice i odjeću. Veoma sam uzbuđena da vam pokažem ovaj projekat i video će biti kratak i sladak i čitav video govorit ću o pripremi za jesen. Ovdje vidite stavila sam 3 vunice, pokazat ću vam što imam. Vidite, jedna je crno-bijela, Wool and the Gang, veoma je debela, 100% je vuna, Made Unique, ovo je 200 grama ukupno i onda imam ovu žutu neon boju u stvari, nije baš žuta, i imam ovu šarenu, tu imam mnogo boja, duginih. Ovo je 100 grama na približno 180 metara i treba će mi igla 7 mm. Stvarno mi se sviđaju ove boje. Divna je. Definitivno ću nju koristiti. Možda imate već neke prijedloge što bi trebali da radimo, što možemo iskoristiti za ovu vunu. I nadam se da će vam se svidjeti ovaj video. Ukoliko želite neke druge projekte, vi napišite u komentare. Ja volim da eksperimentišem. Također hoću da probam da pletim sa prstima, da vidite razliku između igle i prstiju. I to imam znači u planu. Tu nam neće trebati nikako igla, ali postupak je u stvari isti kao sa iglom. Ukoliko želite to da vidite, pratite me. I želim da vam pokažem ovaj šal. Divan je zaista. Ovo su divne boje za jesen. Napravila sam ovaj šal od 3 vunice, ali ću da ga recikliram i da napravim nešto drugo. Ukoliko nemate dovoljno novca da stalno kupujete vunice, možete da reciklirate vaše stare šalove. Ovo je i divan poklon za vašu prijateljicu, ukoliko znate baš šta voli. Definitivno ću uraditi novi šal od ovoga. Uvijek eksperimentišem i testiram nove stvari. Recikliram stare materijale. Napišite i za ovo šta bi željeli da vidite. Slobodno reciklirajte nešto što je staro ili nešto što vam se ne sviđa. Pokazat ću u nekom od videa kako ja to radim. Kako ja recikliram moje stare materijale i pravim nove. Pa ukoliko želite da vidite više, pretplatite se na kanal i tako budite obavješteni za nove videe. Naravno, ukoliko vam se svidjelo, lajkajte i podijelite sa prijateljima. Hvala što ste gledali. Vidimo se!